Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Medina, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa nih, orang itu Mustafa, nundang jenggot, ada sing ngandang kamu jeneng di situ, Budiono tuh, Sugianto Bosomo. Dia jenenge artis di sini. Kau nama dulu milenial terus baptis. Ya. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina. Setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini buat Abdul Ghadab apa? Abdul. Wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku Sayyid. Padahal Sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya Sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah Sayyid. Ya paling panggilannya ya Abdul Dirham, wa ya Abdul Mar'ah. Oh, lain Nabi nanti buka tentang sahabat Ta'isa Abdul Dinar, wa Ta'isa Abdul Dirham. Celaka banget wong kok kawulane du. Pemane kawulane nglamun, tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal, tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih, wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsanu. Wong tau ditugoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin ora tau ngaji. Lalu tau ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau ditugoni balamu iku. Masalah gue pakete apa? Donya. Wis akhirnya sampai sak Indonesia sampe Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga yo ngama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas apa? Ora ikhlas. Ya swarga ndek ra gelem. Imam sholat ya swarga ndek. Angel apa? Mimpin wong iku kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum dek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya teniki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Terus wae kada terus. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat apa? Budak ya, tak apa. Tapi budak apa, budak apa? Nas. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani Sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa, ngalahno hawa nafsu wa ala iblis, iso ngalahno apa? Iblis.
Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae. Di presiden iki ora oleh Kang. Wis tetep lumayan, nek presiden wong apik lumayan ngono. Nah, tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Biasa wae ana masalah. Diselesaikno nek iso nek ora wis ben. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora urusan. Alal hawa yo dipimpin pantes-pantes e. Kulo ni pantes-pantes e mulang. Terus dadak oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondok ngono. Tapi ora usah ambisi teman-teman. Mari kecewa mari roh. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya, jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu, itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustofa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kulo kadang merasa takabur wong kok mulang Mustofa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kulo siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi saya kira ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ahat. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Muangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksikno alumni kon milih pilpres ora kangenan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ona dan itu sah. Ara'aita manittakhila ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad
Kowe ngadepi, ora tahu cara bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang blotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepura bojo kula, bukan karena saya inon tuh, bukan karena tadi. Justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya, karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh. Kula biasa aja sepura anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Medina, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nundang jenggot, ada sing ngandang. Kamu jeneng di situ, Budiono tuh, Sugianto, sopo. Dia jenenge artis di sini. Kau nama dulu milenial terus baptis ya. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyon sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu isma'u. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, gak apa-apa. Jika pilpres ini gak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbul ora wis hok fitnah gak jelas. Saiki ini melok. Parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampean sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampean arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikil kuwi sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Iling-ilingan aku cek sopan. Nunggu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa. Nek wani. Naram wani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawaf. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kemangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan rapati priayi, kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelmuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Ayo coba. Sini saya juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti dijimu. Isin enggak? Ayo coba. Oh, isin enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin enggak sak Mustafa isin ki RT padahal. Kok darani kedung sangan kok ora tau
Itu pakaian perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi. Bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya teng pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok ketok itu biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai lah. Giling-gilingan nak kita awam. Wah, saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut karya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini nanti santri tapi belajar dewi. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Begitu Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah nggak ada yang saya pakai mangan sarapan? Buatan enten ya Rasul. Idan asumi saya tak poso. Ya santai aja Rina. Kowe tak nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan kowe niku. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora. Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir. Ya sudah aku ra sida poso. Ya rileks ora kok sok ora religius istiqomah dalail lho ora ono Nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Untuk kriminal ini diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul Kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saya iki ngono jawabane. Ayo jawab itu. Ayo jawab sitok. Kayak misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, Bang. Ya saking takwa pangeran nglebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek nopine Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam di warga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdul. Ayo coba, sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karuan sing kowe. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sonadzan tetep mbok terusno apa mlayu?
Zaman sahabat orang ana. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul faida nudiali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikrina wadarul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset yang ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno, mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terusno. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manittakhudha ilaha. Lane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya ora mungkin gue sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Laku-lakuan cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina. Tapi anggere piyambake mun salat, utawi terus anu nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong ya. Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kalau gelo berperkara, kadang itu pengen tapi bareng kalau sujud. Gusti cek angku kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling sama magrib udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mau sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, tarahum rukaan sujud. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran. Apresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ono. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene dia dinurani lha opo komunikasikno mbek jurkam-jurkam. Dia milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengawaran ya wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran usah ben takokane takok pangeran. Lima ada tahtaru hada walam tahtar hada. Terus dia jawab piye? Di annahu kada. Kada mbahmu pangeran ora kena bodoh ni. Sekali-kali oleh pangeran tuh, senangnya kok anut berita nih, anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek ben alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya Tuhan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak Tuhan tapi budak. Jadi kayak kudunya pemeran Susana yang film budak setan. Nyatanya gue kalah mbak apa? Setan. Gue sering lihat film budak setan. Gue iling-ilingan. Nah kelakuannya gue corok ketok yang ini. Sofyan As-Sauri jadi wali ruang samu terus sering wiridan, boten biasa deh. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dia jadi wali gara-gara nak duhur kan misalnya jam 12. Dia setengah 12 tentang kono. Misalnya asar jam 3 ya dia jam 3 kurang 5 menit tentang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene mepet ae pas ngono dene wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti aja. Tidak tahu kenapa Anda begitu. Aku itu izin ke pangeran. La aku nukal abdis, kok budak sing elek. Marane ngenteni diceluk.
Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misalnya aku dadi candaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misalnya Yayu yo gekno kopi misalnya. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, "Hak gekno kopi lagi." Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang mono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sufyan Asori itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni. Diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono, paham. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nek ora wali kok dalah ora mikir ngono. Esuk ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Tidak dari dirinya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senara iso wali ya sembe pokoknya mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan Ats-Tsauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5, menambahkan Sufyan Ats-Tsauri masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? Ats-Tsauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Ats-Tsauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Ats-Tsauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah kue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen namun ya aku itu mergo yakin lalinan. Karena di sini orang murid gue salim, jadi ngerekam itu diikut taduin apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah di Imam Syafi'i nang ngarang Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil lah itu kau Muzani, Robi, ya, terus Muzani, Robi, Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hanbal. Tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hanbal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora roh ya ora apa-apa muridnya terus debat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ra debat dadi ra paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue itu sing hukumnya pangeran, ora definisi, pangeran gue definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu rai saudara para paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas, enggak barikin insya Allah lumayan. Ya rungokno ya bos. Misalnya gue duwe kertas, kena uyah Mustafa, masih Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis, mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, iku hukumnya pangeran.
Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok. Ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Paget murid. Kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Kok apa aja? Mani ya? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Iya, ya terus mulai. Lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutan najis ra iso to wong mae campur. Berarti Mustofa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Oh, nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nape salat yo ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula jek mulang salam taufik. Rencana kula pasanan kula maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek ora ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Bro, lalu itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sebale lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal ae nak wani. Nak ra guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marem ya jane. Nak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem.